Umushikiranganji w'ubudandaji, amahinguriro n'igisata c'ingenzi, Marie Chantal Nijimbere, mu rugendo yagiriye mu ntara ya Ngozi, aho yari azindutse araba uko amahinguriro mato ndetse na manini ageze mu bikorwa kuri uyu wa gatatu w'igenekerezo rya 9 Ruhuma 2022, ngo yasanze ayo mahinguriro yifashe neza, ubona ko nka yose yatanguriye mu makoperative nk'uko avyigana. Twazindutse tugendera amahinguriro mato mato n'amahinguriro novuga nti amaze igihe akora. Muri rusange nuko twasanze amahinguriro menshi yahereye ari urwaruka rwagiye hamwe ruhera mu makoperative ruca rutangurira mu burimyi n'ubworozi, aho twagendeye urwaruka rwihaye umugambi wo korora igitungwa c'inkoko. Hanyuma bamaze kubona yuko ico gitungwa c'inkoko gifise vyinshi bikenerwa vyohingurwa bagurira ku masoko yo hanze, baca bafata umwanzuro wo kuza barahingura ibivuye muri uwo mwimbu w'inkoko. Ubu rero bakaba bageze ku rwego rwo guhingura umwavu uvuye mu gitungwa c'inkoko, hanyuma bakongera bagahingura bariko baragira ubushakashatsi kugira ngo bashobore guhingurwa ikiribwa c'isupageti bakoresheje amagi aba yononekaye, amagi aba yamenetse. Irindi hinguriro twagendeye ni ihinguriro riheruka kuronka uruhusha rwo gutanguza ihinguriro ryo gukora umunyu ukwije ibisabwa, ukwije amanorme hano mu gihugu cacu. Rero nta mezi menshi aheze baronse urwo ruhusha rwo gushinga ihinguriro. Twari tuje rero kuraba yuko koko basavye gushinga ihinguriro bamaze kwitegura mu vy'uburyo n'ubuhinga bazokoresha. Muri rusange rero twasanze igisata c'amahinguriro abenshi nk'uko nabivuze bahera mu burimyi n'ubworozi. Ndavuze abo bahereye mu korora inkoko, hariho n'abariko baragerageza guhingura igiterwa c'ikizinu, baracari mu bushakashatsi ariko barafise n'umugambi wo kuzohingura ico kizinu bakakibika bakongera bakagishora gihinguye neza. Ni igisata rero kikiriko kirirondera mu vyo guhingura ivyo twirimira hano mu gihugu cacu c'u Burundi. Mu ntambamyi nyinshi badushikirije harimwo yuko ubushakashatsi bakora bubafata igihe kirekire, hakabamwo nuko rimwe rimwe babura aho bakura ico nokwita matière première. Ariko rero twababwiye yuko muri rwa runani rw'uko uno mwaka twawiritiriye umwaka w'uburimyi, yuko bogerageza bagakorera hamwe mu makoperative yaba yo mu ntara ya Ngozi canke mu zindi ntara, kugira ngo iyo matière première itaboneka muri ino ntara ya Ngozi bashobore no kuyisuma mu zindi ntara, kuko caba ikizinu vyaba ivyo vyose bakenera hariho ibirimwa mu zindi ntara, kandi umwimbu ukaba ushimishije nabo baba bakeneye isoko. Yongeye atera akamo urwaruka abahimiriza kuja hamwe mu mashirahamwe kugira ngo nabo biteze imbere. Akamo dutera urwaruka na cane cane urwaruka no guhurumbira amakoperative kugira ngo ubwa mbere babanze bihutire kuja mu burimyi n'ubworozi, kuko ntushobora guhingura ivyo utarimye. Niyo twaronka umusesekara uvuye mu burimyi n'ubworozi, duheze rero dushinge amahinguriro yo kubihingura no gushobora kubibika, tubone kubihayanisha ku masoko mpuzamakungu, turonke ivyo dushora mu masoko mpuzamakungu bikwije ibisabwa. Hanyuma ubushikiranganji bujejwe amahinguriro nabwo nta kindi buzokora atari ukubashigikira no kubaherekeza muri uwo mugambi wo gukomeza amahinguriro bisunze amategeko n'ibisabwa.